Assalamu alaikum warahmatullah. Malaysiar parliamentor mazé yar bútore ar ki ki toskara ókkol soillé, yiánor babote kissú kissú maincé añáttu fusár goijjé. Toi Malaysiar parliamentor mazé 13 tarík Julai, yáni gelde haliya cómbar din kissú refugee ókkolor babote toskara ókkol soillé, zeçé Malaysiar Terengganu hoóde state yiánor parliament member uggwar torfóttu héndilla refugee ókkolor babote Malaysiar parliamentor mazé gelde haliya toskara ókkol goijjé de héçe. Zeçé Malaysiar zennúa deputy prime minister asé, yáni Malaysiar ehónor thaimor mazé dui lombor prime minister hísabe ham zari goré de, zibar nam óilde Datuk Seri Zahid Hamidi, ibar torfóttu Malaysiar parliamentor mazé refugee ókkolor babote gelde haliya 13 taríkor mazé héndilla suwala sali ókkol soillé de thaimor mazé hoiyé de, hoóde Malaysiar mazé hoóde 2026-or April mácottu lóti hoóde tokoriban 2,19,000 foijjonto refugee ókkolore Malaysiar UNHCR torfóttu héndilla register goijjé de record asé héen hoiyaré híbar torfóttu hoiyé. Zeçé héndilla 2,19,000 refugee mazé héndilla Bormar, Pakistan, Yaman, Siriyar, héndilla oinno oinno dec ókkolor asé, zeçé bútore 60-tán foijjonto decór manúic héndilla Malaysiar UNHCR torfóttu héndilla register goijjé buli gelde haliya 13 tarík Julai mazé Malaysiar deputy prime minister or torfóttu Malaysiar parliamentor mazé hoiyé. Zeçé aró híbar torfóttu hoiyé de Malaysiar UNHCR torfóttu 2,19,000 maincóre register goijjé de héçe Malaysiar honó dóronor héndilla department goillá nai héen hoiyaré híbar torfóttu zahir goijjé. Yiánor mani óilde 2,19,000 manúic ziín Malaysiar UNHCR torfóttu register goijjé, iín Malaysiar UNHCR e hálika goijjé de, zeçé Malaysiar honó dóronor hókumot register goijjé de héçe goillá nai héen hoiyaré Malaysiar deputy prime minister or torfóttu gelde haliya zahir goijjé. Zeçé aró híbar torfóttu hoiyé de 2,19,000 manúic register goijjé de yáttu aró bicí manúic tákit fare héen hoiyaré híbar torfóttu hoiyé. Kiyólla héen hoilé Malaysiar hókumote zane de Malaysiar mazé UNHCR or under e register goijjé de yáttu aró bicí manúic héndilla register no goré de héndilla manúic asé de híanolla buliyaré gelde haliya Malaysiar deputy prime minister or torfóttu hoiyé de Malaysiar mazé register goijjé de yáttu aró bicí manúic héndilla ar register goijjá tákit fare héen hoiyaré híbar torfóttu zahir goijjé. Zeçé aró híbar torfóttu hoiyé de 2,19,000 manúic ziín register goijjé, eçé maiyafuain hodún, morotfuain hodún, héndilla gura morotfuain hodún, gura maiyafuain hodún, iín foijjonto ekkuare zahir gorí hoiyé. Zeçé dhoóñr morotfuain óilde 1,00,184 zon, zeçé dhoóñr maiyafuain óilde 50,474 zon, zeçé gura morotfuain óilde 35,345 zon, zeçé gura maiyafuain óilde 33,469 zon buli Malaysiar deputy prime minister Datuk Seri Zahid Hamidir torfóttu gelde haliya 13 tarík Julai mazé Malaysiar parliamentor mazé hoiyé. Montor híbar torfóttu refugee ókkolor babote hondilla hondilla Malaysiar hókumottu goríbo de mumkin zeére yiánor babote honó kissú no hoó. Zeçé Malaysiar parliamentor mazé ehónor thaimor mazé fottí din fottí din dhoilla bodhoilla refugee ókkolor babote toskara ókkol soler. Etolla buliyaré Malaysiar hókumottu refugee ókkololla buliyaré honó ekkán decision lobo de yián mumkin dahá zar. Zodi cé añára Malaysiat así hoilé hámaka Malaysiar law mozin mani sola foribo. Ziyán añáráre ejazot diyé híyan gorá foribo, ejazot no de de híyan no gorá foribo. Kiyólla héen hoilé zodi cé añára ehón honó ekkán hórafi gorí héen hoilé oinno decótte goré de hín social media no aiyé, añára Rohingya ókkole goré de hín taratari to taratari social media mazé aiyé. Etolla buliyaré Malaysiar mazé honó ekkán goríbar age añára beggúnottu báfon sa, ar Malaysiar law mozin maniyaré solon sa.